Bini-Bili, une histoire écrite par Jean Candotti-Besson. Hélène, une petite fille que j'ai rencontrée dans un coin de montagne d'où l'on pouvait presque toucher les étoiles, tellement elle était haute, m'a raconté cette histoire. Il y a si longtemps que l'on ne s'en souvient plus, la petite ours, cette constellation de 7 étoiles, en comptait autrefois 8. La 8e, la plus jeune, la plus petite, s'appelait Bini-Bili. Autour d'elle scintillaient ses 2 frères et ses 2 sœurs. Les garçons s'appelaient Mildi et Dilmi. Et les 2 filles, Bildi et Dilbi. Drôle de nom, me dit Hélène. Mais je les aime bien. Tous les 5 formaient un petit chariot tiré par 3 autres étoiles, leur grand-mère, Grossa Mamouchka, leur maman, Mamouchka, et leur papa, Monodo, l'étoile de tête, la plus brillante. Cette joyeuse famille d'étoiles avait pour nom la petite ours. Mais voilà, une nuit, tragiquement, Bini-Bili tomba du ciel. Trop agité? Je ne sais pas, me dit Hélène. Bini-Bili tomba sur la terre, en un endroit désertique, de l'autre côté du monde. Toute seule, perdue, elle appela de toutes ses forces. « Mamouchka !» Mais pas de réponse. « Papa ! Monodo !» Elle appela sa grand-mère, ses frères, ses sœurs, mais personne ne répondit. Pourtant, de là-haut, les 7 étoiles l'appelaient. « Bini-Bili ! Bini-Bili !» Mais Bini-Bili n'entendait pas leur voix. Des jours et des nuits, elle appela les siens jusqu'à en être épuisée. Puis elle s'endormit, croyant au fond d'elle-même que c'était à jamais. Beaucoup plus tard, une jeune fille, marchant dans le pré désert où était tombée l'étoile, aperçut quelque chose qui brillait dans l'herbe. Cela faisait comme un éclat du soleil sur une goutte d'eau. La rosée? La jeune fille s'approcha pour voir, et elle découvrit une étoile scintillante. Un bijou? Une sculpture? Une étoile tombée d'une parure? « Elle est jolie, cette étoile, » se dit-elle. « Je la ramasse et je l'emporte. » Cette jeune fille s'appelait Catalina. C'était une enfant sauvage, vivant plus souvent dans les bois que dans les maisons. Cela se voyait. Sa peau était égratignée de toutes parts, ses vêtements étaient sales et déchirés. Elle était pauvre, sans famille. Elle n'aimait pas se voir dans les miroirs. Elle se trouvait laide. Tout en marchant, Catalina posa l'étoile sur sa tête. Cette trouvaille la rendit joyeuse. Bini-Bili dormait encore, mais lorsqu'elle toucha les cheveux de la jeune fille, ceux-ci s'allongèrent, devinrent brillants, d'un blond intense et bouclé comme ceux des anges. Surprise, la jeune fille saisit l'étoile et vivement la posa sur sa joue droite, puis sur sa joue gauche, pour voir ce qui se passerait. Partout où elle posait l'étoile, ses égratignures disparaissaient. Ses lèvres, cruellement fendues par le froid, devenaient douces et lisses. Son nez, un peu tordu parce qu'un jour, malheureusement, elle s'était battue, redevint comme avant son petit nez à elle. Même les ongles de ses mains étaient propres comme après un bain. Un flot d'amour entra dans son cœur. Chaleur, douceur, lumière la libéraient de ses chagrins. Elle fit quelques pas sur l'herbe. Ses jambes étaient légères. Et, oh surprise, à la place de son manteau en loques, elle fut parée d'une robe faite de milliers de perles nacrées. Catalina, la vagabonde, me dit Hélène, était devenue aussi belle qu'une princesse. Il faisait nuit maintenant, et Bini-Bili, l'étoile, dans la main de la jeune fille, se mit à briller intensément. Elle se réveillait de son long sommeil. Catalina la remercia infiniment.
Mais de quoi? Dit Binibili. La jeune fille lui raconta ce qui venait de se passer. Comment d'un coup, par sa présence, elle, la vagabonde, errant sur les chemins depuis si longtemps, était devenue belle. Je n'ai fait qu'allumer la beauté que tu avais déjà. Il te manquait la lumière d'une étoile pour la retrouver. Mais qui es-tu? D'où viens-tu? Demanda Catalina. L'étoile lui raconta sa chute du ciel, loin de sa famille, la petite ours, et son désespoir de l'avoir perdue. Comme c'est étrange. Serais-tu tombée du ciel pour moi? Ce soir même, un bal est donné au palais en l'honneur du prince. Il veut choisir une épouse et a convié à cette soirée toutes les femmes du royaume. Ainsi, parée de ma robe de perles, habitée par cette beauté que tu m'as donnée, je vais pouvoir me présenter au palais. Oh, c'est merveilleux, inimaginable. Catalina tournait sur elle-même et criait « Merci, merci, Binibili !» Sais-tu que la constellation de la petite ours est ma préférée? Je la regarde souvent et je l'aime beaucoup, car elle est reliée à la grande ours par l'étoile du berger qui nous indique le nord. « Ah » dit Binibili pensive. « Je ne savais pas. » Catalina lui indiqua l'étoile du berger. « Mais c'est Monodo, mon papa !» Elle appela. « Papa! Monodo !» Oh, c'est terrible, il ne m'entend pas. Après un long silence, retenant ses larmes, elle dit « Regarde, Catalina, à côté de Monodo, mon papa, il y a ma maman, Mamouchka, et puis ma grand-mère, Grossa Mamouchka. Et les 4 étoiles du carré sont mes 2 sœurs, Bildi et Dilbi, et mes 2 frères, Dilmi, Mildi !» cria-t-elle de toutes ses forces. Puis elle éclata en sanglots. « Je suis perdue !»« Mais non, nous sommes ensemble. Tu t'accroches à mes cheveux et je t'emmène avec moi au bal du prince. »« D'accord, mais avant, il te faut un carrosse. » Hélène, qui me racontait l'histoire, tu te souviens, là-haut dans sa montagne, me dit toute joyeuse. À peine ces mots prononcés, un carrosse apparut dans le pré, tiré par 12 chevaux blancs coiffés de plumes. Un cocher bien habillé et une voiture sertie de 1000 pierreries attendaient le départ. En un éclair, Catalina arriva devant le palais du prince. Une foule se pressait pour voir arriver les plus belles jeunes filles du pays. Le carrosse se fraya un chemin jusqu'à l'escalier du palais. Et sous les yeux ébahis des badauds, Catalina, coiffée de son étoile, monta les marches qui menaient à la salle de bal. Elle était radieuse. Il y avait déjà beaucoup de prétendantes, et il ne restait plus de place où s'asseoir. Mais Catalina vit une petite chaise que personne n'avait prise. Elle s'y glissa, étalant sa robe de perles tout autour d'elle-même. Le prince entra dans la salle de bal. Il balaya du regard toutes les jeunes filles présentes. Il les trouva toutes très belles. Lorsque soudain, il vit la lumière de l'étoile dans les cheveux de Catalina. Binibili envoyait tous ses feux. Ébloui, le prince oublia tout le reste. Il s'approcha d'elle sans hésiter et l'invita à danser. Binibili, craignant que le prince ne voie qu'elle, tout doucement se glissa dans le cœur de la jeune fille, faisant briller son regard. Puis, elle diffusa sa douce lumière dans le cœur du prince, dont les yeux se mirent à briller eux aussi. Par cet acte magique, le prince et Catalina, désormais reliés par la lumière d'une étoile, ne se quittèrent plus. Après la danse, on congédia les autres belles. Le prince emmena Catalina dans le parc du palais et, sous un beau ciel étoilé, lui demanda de bien vouloir l'épouser. Heureuse comme jamais, Catalina répondit oui.
Elle passa ses doigts dans ses cheveux pour... Mais où est Binibilly? Elle n'est plus là. Elle entendit alors une voix. « Ne me cherche pas, je suis en toi. Ma lumière éclaire votre amour. Pour me voir, regarde dans les yeux du prince. L'étoile qui y brille, c'est moi. » Le jour du mariage, à la surprise de tous, se présentèrent au palais un grand homme à la belle présence, accompagné d'une belle femme, une vieille dame très élégante, 2 jeunes filles et 2 garçons au regard brillant. Le prince ne les connaissait pas, mais Binibilly, en les voyant, les reconnut aussitôt. Elle prononça leur nom. « Monodo, Mamushka, Bildi Dilbi, Mildi Dilmi, Grossa Mamushka !» Catalina avait compris. Elle demanda qu'on les laisse entrer. Elle s'avança vers eux et les embrassa. Que de larmes de joie! « Je vous présente ma famille, » dit-elle à l'assemblée. Elle avait envie de pleurer, car l'orpheline qu'elle était, en découvrant les parents de Binibilly, trouvait les siens. L'assemblée des invités s'était tue. Le prince vint les saluer à son tour. Ses yeux lançaient des éclairs de lumière. C'était Binibilly qui, à travers lui, disait « C'est moi, chers parents, je vais bien. J'éclaire l'amour du prince et de la princesse. Ils sont heureux, et moi aussi. Je reste avec eux. Merci d'être venus. Je vous aime. » Les noces furent pleines de joie. Au petit matin, les 7 de la petite ours embrassèrent les 2 époux. Ils envoyèrent des feux d'amour à Binibilly et s'en allèrent rejoindre le ciel. Catalina, ce jour-là, dévoila au prince sa rencontre avec Binibilly, la petite étoile qui les avait unis. La constellation de la petite ours était désormais leur famille. Plusieurs années passèrent. Le prince et sa femme bien-aimée, Catalina, eurent des enfants dont le regard brillait étrangement comme celui de leurs parents. « Binibilly s'était multiplié, » me dit Hélène. Le plus drôle, c'est que lorsqu'il ressentait de l'amour pour une autre personne, l'étoile diffusait sa lumière, comme elle savait le faire, dans les yeux de l'être aimé, qui se mettaient eux aussi à briller. Puis elle conclut, fière de me l'apprendre. Cela se passe encore aujourd'hui. Personne ne s'en souvient. Mais depuis ce temps si lointain, la lumière de Binibilly, fille et 8e étoile de la petite ours, une nuit tombée du ciel, n'a jamais cessé d'illuminer les regards de ceux qui s'aiment. C'est la montagne qui me l'a raconté.